Shon di informashon di awe dia ocho di mei di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señora Minister Zita Jesus Leito, kende ta Minister di Transporte, Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano. Huntu kuné tambe nos tin señor Sharlon Melfor, kende ta SGI di Ministerio di Salú Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Pero huntu ku nan nos tin tambe señor Ronnie Cornelis, kende ta inspektor di meo, i tambe nos lo tin nos tin señor Imro Suerto, kende ta bosero di Kuerpo Polisial. Mi ta kere tambe ku denter di un rato nos lo haña dòkter Izzy Gerstenbluth ku lo duna un rekuento kòrtiku tambe riba e último desaroyonan. Nos ta kuminsá mesora ku señora minister. Señora. Un saludo na tur ku ta skucha i mira nos tambe. Awe nos a papia tokante di esnan ku n'e momentunan aki ainda ta for di nos pais ku ta pegá na un òf otro pais rònt mundu. Tin un dekreto nobo ku ta na figor for di awe ku ta indiká ku aeropuerto a habri su portanan pa residente di Kòrsou. Manera mi a bisa kaba e ta vigente for di awe. Pero naturalmente, manera nos sa i nos a bin ta hasi, tin sierto kondishonnan pa nos por atendé ku tur esnan ku ta pafó di pais. Tin diferente residente di Kòrsou ku a sali Kòrsou pa fakansi, trabou, tratamentu médiko òf otro motibu promé ku gobièrnu di Kòrsou a introdusí e asina yamá inreisverbod dia 13 di mart. Awor ku gobièrnu a kuminsá suavisá restrikshonnan, nos lo por laga e siudadanonan pegá den eksterior bini kas bèk. E asina yamá repatriashon. Awe nos lo bai un tiki mas den detaye riba esaki. Siudadanonan di Kòrsou ku ta registrá na Kranshi ku a keda pegá den eksterior ta bini na remarke pa yega. Nos tin un link di gobièrnu i nan mester registrá via di e link aki ku ya ta hopi konosí seka esnan ku ta pafó di pais. Por haña e link aki riba wèpsait di gobièrnu i despues nos lo tuma kontakto ku instrukshonnan pa buelonan di repatriashon. E proseso aki lo varia pa pais. No ta tur pais nos por organisá e vuelonan aki p'e, pero esei nos ta bin bèk un beki riba dje. N'e momento ku e pasahero, e siudadanonan aki haña e informashon, nan ta karga e gastunan di nan vuelo i transporte pa aeropuerto den e pais ku nan ta. E gastunan aki naturalmente ta dependé di e pais. Di parti di gobièrnu nos ta hasi nos esfuerso pa tene e gastunan di e buelo di repatriashon abou. Ora tin un buelo disponibel, nos mester menshoná esaki pasobra no ta fei tur pais tin buelo disponibel kaba. Pero en todo kaso e personanan ku ta registrá ta haña un mail ku instrukshon pa por bin bèk. Esei lo inkluí e ora ei, e dia ku e buelo lo ta, kon pa buk e buelo i informashon tokante di karantena. Un djis señor Melfor di Ministerio di Salú lo bai mas den detaye riba e parti aki. Pa kualifiká komo pasahero pegá, e persona mester ta residente di Kòrsou, pues registrá na Kranshi, i e persona mester ta den posishon di un ticket ida i buelta. Lo verifiká ku Kranshi si e persona ta berdaderamente registrá. Tambe ta bini na remarke personanan ku por ehèmpel profeshonalnan i otro profeshonalnan pa ku ta vital pa funshonamentu di nos gobernashon ku ta haña pèrmit pa bini. Na e momentu ku e personanan i e pasaheronan yega, mesora nan lo wòrdu transportá pa e lokalidat kaminda nan mester keda den karantena pa 14 dia. Nos por bisa ku aktualmente nos a haña registrashon di mas òf ménos 500 persona, residentenan, ku a registrá via di e link ariba menshoná i e link aki dor ku e ta aktivo nos ta riparando tambe ku dia pa dia ta bin mas tantu hende ta subi i tambe registrá. Ta hopi importante pa registrá, ta hopi importante tambe pa abo ku ta residente i ku ta afó na e momentunan aki pa splika tambe bo sirkunstanshanan bo i kua bo ta den e pais ku bo ta einan. Esaki ta importante tambe na e momento ku nos ta disidí i atendé e parti di e kantidat di hende ku por drenta riba e buelonan. E paisnan ku e kantidat di pasa di residentenan di mas grandi den momentonan aki ku a registrá ta Hulanda, Colombia, Venezuela, Santo Domingo i Merka. Pero nos no ku bisa ku tin hendenan pegá rònt mundu. Nos a registrá tambe hendenan na Sur Afrika, na New Zeeland, na Libanon, na Alemania, India, Dubai, djis pa nos menshoná un par. N'e momentunan aki e siman benidero, dia dies, ta yega e promé buelo kaminda ku nos a repatriá nos siudadanonan. Esei ta e buelo ku nos a anunsiá anteriormente tambe ku ta bini ku studiantenan i otronan ku ta pegá na Merka. Einan nos a hasi uso di e e buelo ku Konsulado Merikano organisá pa saka su paisanonan bai bèk kuné, anto nan a ofresé pa nos por laga nos hendenan ku ta pegá na Merka bin bèk riba e buelo ei. Nos a hasi bon uso di dje i dia dies di mei esaki ta un di nan ku nos tin basta hende, mas o ménos sinkuenta, ku ta drenta e ora ei, e dia ei. Banda di esei nos ta preparando tambe buelonan i un di nan ta sigur esun di Hulanda ku ta drenta dia diesdos di mei. Nos ta bai atendé awor aki ku esnan ku nos lo por akapará aki na Kòrsou pa e parti di karantena i ku nan ta bai wòrdu atendé tambe dor di e komunikashon ku nos lo pone ku nan pa asina nan sa ku nan por bini riba e buelo ei. Anto despues di esei nos ta anunsiá pa otro siman e siguiente buelonan ku lo bini na remarke i kaminda ku nos lo por yuda mas tantu di nos siudadanonan posibel. Mi ke ta lag'é te akinan awor aki i mi ta pasa palabra bèk pa señor Villagaroa. Danki señora Minister pa elabora un tiki mas tocante di e mesun topico aki, pero for di punto di bista di Ministerio di Salud, nos ta pasa palabra e ora ey pa señor Melfor. Señor Melfor, por favor. Danki señor Figueroa. Un bon dia pa tur hende y danki pa bosan atencion. Na mi ta na encargo awor aki pa mi pone atencion na e maneho di carantena di Gobierno di Corsou. Ta bon pa para ketu primeramente ta kico ta nifica carantena. Karantena ta nifiká apliká tur medida pa evitá ku malesa kontagioso di o sea hende òf bestia ta drenta den un área, den e kaso aki Kòrsou. Ken ta e personanan ku ta bai den karantena? Esei ta bon pa nos para un ratu ketu na dje. Un hende ku ta den karantena no ta un persona malu. E ta un persona ku tabata den kontakto ku un hende ku ta tin un malesa infeksioso, den e kaso aki coronavirus, òf e ta bin den un área, for di un área ku ta tin hopi kaso di kontaminashon. Un hende ta bai den karantena te ora e periodo di inkubashon terminá. Den e kaso di coronavirus, e periodo ta dieskuater dia. Kiko ta inkubashon? Pa esnan ku no sa ainda, esaki ta e tempu máksimo entre e momentu ku un posibel kontaminashon i e momentu ku e persona kuminsá desaroyá síntomanan di un malesa. Un bia mas, esei ta dieskuater dia pa e malesa di coronavirus. Maneho di karentena. Nos por papia di dos periodo. Na momento ku a sera frontera i na momento ku gobièrnu a tuma e desishonnan pa sigui deseskalá e medidanan. Nos ta papia di e dos momentonan ei ku gobièrnu a stipulá su maneho di karentena. E promé periodo, na momento ku esnan ku drenta Kòrsou i nan tin sierto síntomanan manera keintura, tos seku, etc. Ta konsehá pa nan keda den karantena dieskuater dia na nan kas òf si ta turista na un hotèl òf un alohamentu. I nan ta wòrdu monitoriá dor di Departamento di Epidemiologia di GMN. riba posibel desaroyonan di Covid 19. Esaki nos por konsiderá komo karantena boluntario. Bo tin e otro periodo ku na momento ku a sera frontera nos a logra kontené e viro i manera ku a amplia i a sera fronteranan tantu den área den área den tantu aéreo komo esun marítimo. Esaki ku e meta pa evitá mas entrada di coronavirus na momentu ku konstatá ku transmishon lokal di kontaminashon a kuminsá tuma lugá. Dor ku nos a kontené transmishon te ku awor aki, na diesseis kaso, e kontaminashon a bai over pa nos ban des sigui deseskalá pa e medidanan di un tal forma ku nos ta permití awor aki algun grupo di drenta bou di sierto kondishonnan estrikto. Pa permití sierto gruponan di personanan bin Kòrsou bèk, e maneho a pasa di karantena boluntario pa karantena obligatorio. Esaki konforme lei si. So tin un lei kaba ku ta destiná ki momento bo por apliká e lei i i bai over na karantena obligatorio. Ok, pa hasi esei gobièrnu a skohe algun lokalidat pa karantena obligatorio. Konsiderando ku e malesa di Covid 19 por kontagiá bo komunidat di un forma rápido i e ke por surpasá bo kapasidat hospitalitario, gobièrnu di Kòrsou a skohe konforme lei diferente sitio sentral pa fungi komo karentena obligatorio, pero bou di supervishon. Ken tin ku paga pa e gastunan di karentena? Esaki ta un diskushon ku a surgi, ta bon pa nos klarifiká esei den e momento aki. Bo tin dos grupo. Minister señora Zita Leito a elabora riba dje kaba. Nos ta papiando di e prome grupo, esnan ku pa motibunan ku a sera frontera, por ehèmpel e asina yama gestrande passagiers, no por a drenta Kòrsou mas. E gastunan di karentena obligatoria manera transporte, alohamentu, Tres kuminda pa dia, seguridat ta na kuenta di gobièrnu. Pues e grupo di studiantenan ku ta bin djadumingu ta un grupo tambe ku ta kai den e kategoria aki pasobra nan haña nan ku retonan na Merka ku nan ta kai bou di nesesidat di drenta Kòrsou bèk. Pues nan no ta bai paga e gastunan di lokual ku mi a menshoná aworati ku ta rondó di e karantena obligatorio. Pero si bo ta haña bo ku un grupo ku nos ta konsiderá nan pa motibunan privá òf motibunan komersial ku mester bini pa elaborá na Kòrsou òf nan ta wòrdu kontratá òf nan ta laborá pa un kompania, nan sí ta yuda gobièrnu karga e gastunan. Nan sí tin ku bai paga promedio un 250 florin pa dia ku ta akapará tur e gastunan di transporte, alohamentu, kuminda, seguridat, etsetera. Anto tin un proseso pa bo yega na hasi esei. Ora nan ta hasi nan petishon pa wòrdu atkerí pa drenta Kòrsou, nan ta wòrdu informá adelantá di e kondishonnan pa drenta Kòrsou. Un di e kondishonnan ei ta karantena obligatorio i kubri e gastunan pa ku esei. Oke, ki ora bo ta sali for di karantena obligatorio? Riba e di diestres dia ku un persona ta den karantena obligatorio, e ta wòrdu di tèst riba Covid 19. Si e tèst ta negativo, e persona ta sali riba e di dieskuater dia for di e karantena obligatorio. Pues, e sitio ku nos bai ubiké e tèst positivo dia diestres, dia dieskuater, nos por bisa ku e ta liber pa drenta nos komunidat. Pero tin e posibilidat ku tambe un hende por tèst positivo. Ora e drenta, ora e tèst positivo e ta drenta den un fase di isolashon. Ki ta isolashon? Isolashon ta apartá un persona ku un malesa kontagioso for di esnan salú ku e meta pa evitá ku e malesa aki ta plama den nos komunidat. E ta keda den isolashon te ora e persona kura. Esei ta e parti di isolashon na momento ku bo tèst un persona anto e tèst positivo. Na final mi ke sera tòg ku un mensahe anto mi ke hiba e mensahe ei tambe komo. No simplemente komo sekretario general ku ta operando den e struktura di krísis aki, pero mi hib'é tambe komo tata. Mi tambe tin un yu ku ta studia den eksterior. E ta studia na Costa Rica, e no tin e posibilidat di regresá Kòrsou, pero e ta bon, nos ta trankil. Djadumingu awor ta bai bin un grupo ku pa motibu di nan situashon nos mester a laga nan bin Kòrsou. Pero nan ta bin Kòrsou riba un dia di mama anto nan tin ku bai den karantena. Nos ta laga nan drenta pasobra nan tin e nesesidat, pero nan ta drenta pa nos ke protehá nan i nos ta protehá nos komunidat. Pues un apelashon riba mayornan, nos sa ku ta dia di mama, e dia ei no bin aeropuerto pasobra nos ta kuida di bo yunan. Nos ta perkurá pa nan bai un lugá sigur i nos ta bai perkurá pa bo haña komunikashon ku nan e dia ei. Pero no bin aeropuerto pasobra no tin komunikashon entre mayor i yu. E ta un dia difísil, komo tata mi mes por mi mes ta por komprendé, pero a karga ku nos. Nos ta bai kuida di bo yu, anto nos ta bai hiba na un lugá sigur pa e trans traspasá e deskuarta dianan, anto nos ta laga e ta den kontakto ku bo sigur, foral e dia di mama. Ta resta mi, mi yama bosan tur danki y djadumingu un feliz dia di mama. Danki señor Melfor y seguidamente nos ta pasa palabra pa señor Ronny Cornelis kende ta inspector di meo. Señor Cornelis por favor. Danki señor Figueroa. Un bon tardi na e audiencia. Mi tin ku bisa ku di nos parti, manera a wòrdu anunsiá djamars último, nos ke ratifiká ku tur regla pa trùknan di pan i restorantnan ta keda vigente. Kiko esei ta nifiká? Curbside pick-up i delivery. Curbside pick-up i delivery. Esei ta konta pa trùknan di pan i restorant. Na e lista aki nos a agregá awe tambe loke nos ta yama ijshuisvergunning, ku ta e parti di lugánan ku ta bende ijskrim. Esaki ta konta mesun kos ku trùk di pan i restorant, esta curbside pick-up òf delivery. Den kaso di instansianan ku pèrmit pa kòfiehuisvergunning, lokual nos konosé komo bar, òf bierhuisvergunning, lokual nos konosé popularmente komo snèk, no por risibí kliente paden. Esaki simplemente ta pa protehá te na e momentunan aki pa tin aglomerashon i ku posibel vírùs por pasa di un hende pa otro. Instansianan ku tin pèrmit pa teras por pèrmití hende den nan teras, pero bo mester tin òf tene distansia di dos meter, e social distance, i ta pèrmití tene un maksimal di 25 hende, semper en kuando bo tin ku tene kuenta si Pa bo por manehá e dos meter di distansia ei. Pasobra 25, e sifra 25 ta un richtlijn, ta un indikator e ta. Si bo lugá no tin sufisiente superfisie, bo no por akapará 25 hende, pero sí bo ta akapará e kantidat di hende ku ta manehabel na dos meter di distansia. E orario di bo pèrmit ta keda vigente, pero te ku ochor bo por keda abrí. Esaki ta konta pa tur ondernemer, tur instansia. Tur e instansianan aki, ke men esnan kaminda hendenan no por bai paden, tin ku krea un barera òf un frontera pa mustra su klientenan pa no bai paden i evitá ku hende ta bai keda hèn den bo establesimentu. Ke men di ku hopi énfasis nos ta pone atrobe ku Turknan di pan i restorantnan su reglanan ta keda vigente, esta curbside pick-up i delivery. Finalmente, mi kier a bisa ku nos tur a kuminsá e kareda aki huntu kontra corona. Nos no a terminá. E kareda ta vigente ketu bai. Laga nos huntu sigui perseverá ku disiplina i obedensia Pa huntu nos por gana e karera aki. Danki. Danki señor Cornelis y pa elabora for di punto di bista di maneho di orden publico y tambe di cuerpo policial nos ta pasa palabra pa señor Imro Zwerver. Señor Zwerver. Danki señor Figueroa, un felis dia pa tur cu ta scucha y mira. Mi ke cuminsa na duna un. indikashon di kon nos aktividatnan polisial tabata durante di e último dianan. Nos a kue e periodo di 28 di mart te ku ayera ku tabata 7 di mei, kaminda ku nos a mira ku tabatin, pa lokual ta trata e periodo durante di shelter in place, nos a kontrolá na tur un kantidat di 44.802 persona i durante di toke de keda nos a kontrolá 1.269 persona. Pa lokual ta trata e kantidat di vehíkulonan durante di shelter in place, polis a kontrolá 33.375 persona i durante toke de keda 937 persona. Nos a hasi durante di e periodo aki, pa lokual ta trata shelter in place, 51 detenshon i durante di toke de keda nos a realisá 34 detenshon. Pa lokual ta e kantidat di roadblocknan ku a wòrdu organisá pa asina ei nos por a ehersé e kòntròlnan tantu riba personanan komo riba vehíkulonan. Durante di shelter in place a organisá 237 roadblock, esei ta polis huntu ku su otro partnernan manera VKC i Curmel, i durante di toke de keda a tene 19 roadblock durante di e periodo atras di lomba aki. E kantidat di prosèsverbalnan ku a wòrdu trahá debí ku personanan tabata riba kaya sin por a duna un deklarashon satisfaktorio dikon nan ta riba kaya òf no a sigui instrukshonnan di polis durante di e periodo aki, sea ta den oranan di dia òf durante oranan di anochi, ta un kantidat di 292 prosèsverbal ku nos a repartí. Durante dianan ku ta bai sigui, nos lo bai sigui ku nos kòntròlnan. Naturalmente bo ta haña bo ku situashon si awor aki, kaminda ku en bista ku tin mas hende ku ta bai move riba kaya, sigur durante oranan di dia. Nos tin ku bai pone nos focus tambe riba otro aktividatnan ku durante di e periodo ta tras di lomba aki nos a dediká ménos atenshon na dje. E kòntròlnan pa lokual ta trata establesimentunan ta bai kontinuá, esaki huntu ku MEO i tambe bap. I nos ke splika bon kla ku e kòntròlnan aki ta bai sigui mesun severo ku nan ta tumando lugá, kaminda nos ta pone hopi atenshon riba e parti di distansia sosial, higiena i aglomerashon di hende na establesimentunan i ta bon pa nos menshoná tambe ku tur establesimentunan ku tin pèrmit pa operá durante di anochi ku no ta pèrmití pa e aktividatnan aki kambia bira durante di dia. Ke men bo tin ku tene bo mes na e pèrmit ku bo tin. Durante toke de keda nos lo bai sigui tene nos kòntròlnan, e roadblòknan tambe ta kontinuá. Ke men nos ta pidi tur hende ku no ta pa un kaso di urgensia òf e eksonerashon ku bo tin, bo no mester ta riba kaya durante di oranan djanochi, dus durante di Toke de keda ku ta di nuebe or di anochi pa 6 or di mainta. E proseso verbalnan ta sigui wòrdu repartí pa esunnan ku no ta tene nan mes desei. Nos lo buta hopi atenshon durante di e dianan ku ta sigui aki en bista ku tin hopi hende riba kaya riba aktividatnan kriminal manera por ehèmpel atrako, kasonan di kiebro den kas, establesimentunan, negoshinan, pero tambe den outo. I nos lo bai pone atenshon tambe bèk ku mas atenshon riba e parti di violashon di leinan di tráfiko. Dus ta bon pa nos tene kuenta ku esaki pasobra nos ta spera di siudadanonan ku e regla i òrdunan ta keda establesé den nos komunidat, dus nos ta bai tin atenshon bèk pa e partinan aki. Pa lokual ta trata hasimentu di denunsia, nos ke partisipá ku ainda nos ta mantené hasimentu di denunsia a base di sita ku bo ta traha sea via di e email adrèsnan ku nos a duna òf e numbernan di telefòn ku nos a yama. Esaki ta pa nos por ahustá e posibilidat pa hendenan por yega na warda ainda físikamente pa bin hasi denunsia teniendo kuenta nos tambe ku e parti di distansia sosial. E momentonan ku por hasi e denunsianan aki ta entre, esun di email bo por hasi el 24 ora pa dia, esun via telefòn ta entre 8 or di meinta. i ochor djanochi durante shete dia pa siman. Nos lo ta visiblemente den barionan bek tambe. Nos a konsentrá durante último dianan hopi riba kamindanan grandi bo por bisa, kaminda nos sa ku mayoria hende ta trafiká, pero nos lo ta bek entrante awe den barionan tambe kaminda nos lo tei ke parti di prevenshon i nos lo bai ahustá tambe e servisio ku nos a bin ta duna na komunidat. Nos sa ku asistensianan ta bai subi, petishonnan pa yudansa di parti di komunidat ta bai oumentá, dus nos lo tin sufisiente unidat ku lo ta dediká riba e parti aki tambe. Nos lo bai sigui manera mi a bisa ku nos roadblocknan, dus e atenshon tambe pa nos partnernan ku ta bai keda por lo pronto huntu ku nos, ku ta VKC i Curmel, nos ke pidi pa bosnan, dus pa komunidat duna nan koperashon na e partnernan aki ku ta yuda nos, tene kuenta ku na momento ku bo no sigui òrdu di nan, ta wòrdu konsiderá mesun kos tambe ku bo no a sigui òrdu di outoridat i e chèns t'ei ku bo por wòrdu detené. Por último, mi ke tòg duna un tiki atenshon n'e parti di e korementu di baiskel. Djadumingu siman pasá nos por a tuma nota di un manera iresponsabel ku diferente grupo di hóbennan tabata kore baiskel riba kaya. Nos mester kòrda ku awor aki no tin e djadumingu mas kaminda outonan no ta kore, pero aparte di esei no ta pèrmití tampoko pa forma gruponan grandi desorganisá Pa ta riba kaya, ni pa obstakulisá tráfiko ni pa hinka bo mes i otronan den peliger. Tene kuenta ku no mas ku dos baiskel tin mag di kore banda di otro. Si bo ta kore anochi ku bo tin lus tantu dilanti komo patras i bo baiskel tambe mester kumpli ku tur e eksigenshanan tékniko konforme nos Ordenansa di Tráfiko 2000. Si bo no kumpli ku esaki, bo por haña un proseso verbal i por bai dje lewi tambe ku e baiskel aki por wòrdu wardá, men ta bisa hulandes, e ta wòrdu tumá in bewaring. Finalmente, nos ke bolbe asentuá ku polis ta bai aktua, òf sigui aktua, di forma rígido, di forma determiná, al kaso kaminda ta nesesario nos lo mustra e fleksibilidat pa nos siudadanonan, pero kontal semper i kuando ku órden públiko ta keda garantisá. Danki. Danki señor Imro Zwerver, kende ta bosero di Kuerpo Polisial. Danki tambe na señora Minister di VVRP ku ta ta huntu ku nos awe. Danki tambe na señor Sharlon Melfor, kende ta e SG di e Ministerio di GMN. Pero tambe danki na señor Ronnie Cornelis, kende ta inspektor di meo. Promé ku nos finalisá, mi tin algun notifikashon ku mi ke kompartí ku boso i e promé ta bisa lo siguiente, Anunsio number diesun, Sentro preeskolar ku a haña aprobashon i ta operashonal entrante awe djabièrnè dia ocho di mei 2020, Kids Ark, Kinder Academy Kennis, Muchanan Sonriente, My Little Diamonds, Pip and Co, Sporty Kids, Curaçao, Stepping Stone, Stewies. Anto tambe mi tin ku notifiká ku e mayornan di e muchanan por haña informashon kon di atendé ku e sentronan serka e direktiva di e sentronan preeskolar aki mes. Mesora mi ta pasa tambe pa e siguiente komunikado ku ta bini for di ABC Busbedrijf ku ta bisa lo siguiente, Gerensia di Autobusbedrijf Curaçao ta anunsiá ku entrante djadumingu diesshete di mei 2020 lo kuminsá duna servisio bèk riba djadumingu. ABC ta finalisando e skema di orario ku lo bira normal lo bira e normal nobo ku lo drenta vigor entrante diesshete di mei di aña 2020. Tene na kuenta ku e skema di orario por wòrdu adaptá segun e desaroyo rondó di Covid 19. Pa bo ta bon informá tokante ABC i servisionan di transporte, por favor tuma kontakto ku e siguiente medionan, pa via telefòn 7 24 4 2 2 2, pero tambe riba nan plataforma di WhatsApp na 661 4 2 22. Of tambe riba nan pagina di web riba Facebook Autobusbedrijf. Finalisando mi ke recorda tur hende cu e numero di telefon 93 20 lo ta stop di funciona despues di sinku or awe tardi. Despues di esaki y durante di otro siman. Lo notifiká kon pa yega na e diferente departamentonan di, naturalmente relashoná ku Covid diesnuebe, general i tambe laboral i tambe e sektor médiko. Pues pa awe tardi lo ta e último yamadanan ta drenta te sinkor, esaki lo wòrdu suspendé te próksimo aviso, dependiendo di e último desaroyonan rondó di e coronavirus i si tin ku reaktiv'é si òf nò. Por fabor sigui nos riba nos plataformanan di WhatsApp sinku seis kuater sero kuater kuater sero kaminda bo ta risibí i bo por interkambiá informashon tambe ku nos tokante di e último desaroyonan for di punto di bista di gobièrnu. Facebook Gobièrnu di Kòrsou i tambe www.gobièrnu.cw. Finalisando mi ke kòrda tur hende ku si bo ta mira hende aglomerá den oranan ku eigenlijk no tin mag, sigur den e periodo aki, tuma kontakto ku kuerpo polisial pa via di e number di telefòn nuebe djeshete. Si dado kaso nos lo bai tin e seshon di informashon di mañan Dios ke, na tempu nos lo notifiká esei, por lo tanto mi no por invitá bosonan, pero por fabor pidi bosonan keda pendiente. Danki i pasa un bon atardi.